Presidendi vahetuse tseremoonia ametlik osa Toompeal kestis pisut üle tunni ning selle jooksul toimus kaks korda vahipataljoni aukompanii inspekteerimine. Seda tegi nii lahkuv riigipea Kersti Kaljulaid kui ka uus president Alar Karis. Riigikogu saalis andis president Karis ametivande ning toimus presidendi ametiketi üleandmine. Oma kõnes ütles Alar Karis, meie ühine riik on nende ridade kohaselt rajatud vabadusele, õiglusele ja õigusele, kaitseks sisemisele ja välisele rahule ning pandiks praegustele ja tulevastele põlvedele nende ühiskondlikus edus ja üldises kasus.